Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasanya, malam ini kita membahas tentang pangan. Rasanya tidak sah ketika saya membaca puisi tanpa diawali kata-kata yang asik. Berbicara tentang cinta, ikan di lautan, ikan di kolam, dengan sayuran di atas gunung akan menjadi satu ketika dihidangkan dalam satu hidangan pecel lele. Krik-krik ya, krik-krik. Puisi yang pertama ini puisi tentang pangan, karena sekarang akan membahas tentang pangan. Judulnya Tahu Kuah Kuning. Kita memasak tahu kuah kuning sekuning pagi hari. Mama menyiapkan bahan-bahannya. Tahu 4 buah yang sudah dipotong kecil-kecil. Santan kental dan cabai merah sesuai selera. Bumbu-bumbunya, bawang putih 3 siung, bawang merah 4 siung, kemiri, ketumbar, gula, dan garam secukupnya. Karena aku bagian yang meracik langkah awal, mata pisau yang dari tadi menatapku, aku hadapkan ke punggung telenang. Saat mengiris-ngiris cabai, aku membayangkan waktu dalam luka, sakit yang sulit disembuhkan, dan dadaku yang sedang pedas-pedasnya, dan mataku yang sedang perih-perihnya menjatuhkan sesuatu. Selanjutnya, aku menghaluskan bumbu lainnya, seperti mama yang suka menghaluskan kata-kata. Setelah bagian bumbu selesai, mama meletakkan wajan dan menyalakan kompor. Mata api yang tidurnya lebih panjang dari mataku. Kemudian, mama mulai menumis bumbu sampai tercium aroma yang mewakili cinta. Lalu, mama memasukkan tahu seputih giginya. Juga santan seperti air susunya. Bagian terakhir, mama menabur garam dan gula. Rasa asin dan manis dari keringat dan senyumnya. 45 menit kemudian, menu hidangan pagi ini siap saji. Tahu kuah kuning sekuning matahari. Mubarak Irfan 2019. Dengan bismillah berdarah di rahim sunyi, ku eja namamu di rubaiyat matahari. Kau dengar aku menangis, karena dari November, Desember selalu lahir Januari. Engkaulah sepi di jemari hujan, kabar semilir dari degup gelombang. Engkaulah api di jemari awan membakar cintaku hingga degup bintang gemintang. Atas sepi perahuku bercahaya membawa matahari ke jantung Madura. Atas bara api cintaku menyala menantang matahari di lubuk semesta. Aku peras laut jadi garam, mengasinkan hidupmu di ladang-ladang sunyi. Aku bakar langit temaram, bersiasat dengan bayangmu dalam kobaran api. Batu karam, perahu karam tenggelam di rahang lautan. Darahku bergaram, darahmu bergaram, menyeduh asin doa di cangkir kehidupan.
Karena laut menyimpan teka-teki di puncak suaramu kerunungi debur gelombang. Karena layar hanya selebar sepi, di puncak doamu kugibarkan bintang gemintang. Pohon cemara, ikan cemara menggelombang biru di riak-riak senja antara pohon dan ikan. Kita adalah cemara, mendekap cakrawala di dasar samudra. Di rahang sunyi rinduku abadi, juga pandanganmu di kaca jendela. Alangkah dalam makna senja menanggung berat perpisahan kita. Alangkah dalam makna senja menanggung berat perpisahan kita. Dari pintu ke pintu kuketukkan kembali, tak lelah-lelah mencari Januari di remang pagi. Dari rindu ke rindu aku pun mengaji, tak tamat-tamat membaca cinta di alif lam mim. Puisi Jamal Derahman 2002. Terima kasih.